Құрметті студенттер және ұстаздар, ағылшын тілінен қосымша курстар ашылғанын хабарлаймыз. А1, А2 және Б1, Б2 деңгейлеріне арналған. Курсқа жазылу үшін Шокан Global Instagram парақшасындағы сауалнаманы толтыру қажет. Ағылшын тілін жетік меңгеріп, өзіңіз үшін көптеген мүмкіндіктерді ашыңыз. Ғылыми тағылымдамадан өту, академиялық ұтқырлық бағдарламасы бойынша шетелге шығу, магистратураны шетелде оқу және тағы басқа да мүмкіндіктер үшін ағылшын тілін білу маңызды болып табылады. Мүмкіндікті жіберіп алмаңыз.